Hello everyone, welcome to our English lesson today. សួស្តីអ្នកនរគ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មេរៀនភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំបន្តទៀតហើយថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីមេរៀនដ៏ពិសេសមួយណាសម្រាប់អ្នកដែលចាប់ផ្ដើមហើយមុននឹងដល់មេរៀននោះសូមបងប្អូនចុច Subscribe លើ Channel YouTube របស់ខ្ញុំណាហើយសូមចុចរូបបណ្ដឹងមកដើម្បីបងប្អូនបានទទួលមេរៀនថ្មីៗបន្តទៀតណាអូខេឥឡូវមុននឹងចូលមេរៀនយើងរៀនពាក្យថ្មីមួយចំនួនសិនណាពាក្យនេះគឺជាពាក្យថ្មីសម្រាប់បងប្អូនព្រោះយើងអត់តន់ចេះទេយើងរៀនតែរបៀបបញ្ចេញសំឡេងហ្នឹងមកណាអញ្ចឹងឥឡូវពាក្យថ្មីរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺយើងមានពាក្យ I ណាយើងសេ phonetic assist phonetic system របស់យើងគឺ I បែបនេះខ្ញុំណា I sub វាជាសព្ទនាមណា pronoun បើប្រែថាខ្ញុំ you អ្នក we ពួកយើង they ពួកគេ he គាត់យើងប្រើសម្រាប់មនុស្សប្រុសណា she នាងនាងដល់ស្រីហើយ it we ណាយ៉ាងណេះសត្វតាជា pronoun ទាំងអស់ណាសត្វតាសព្ទនាមទាំងអស់អញ្ចឹងនេះបកប្រែដូចគ្នាណា I ហើយនៅខាងនេះ me you us ឬក៏ us them him her it ណាអញ្ចឹងយើងអានពាក្យថ្មីទាំងអស់គ្នា I you we they he she it me you us them him her it ចឹងពាក្យដែលខ្ញុំបាញ់ព្រួយនេះគឺដូចគ្នាណាបកប្រែដូចគ្នាគ្រាន់តែនេះគេប្រើជាប្រធានបទនេះគេប្រើជាកម្មបទណាទីទៀតដល់ I បរិយទី1អវចនៈ V បរិយទី1ពហុវចនៈ U បរិយទី2ទាំងពហុទាំងឯកវចនៈ He him បរិយទី3ឯកវចនៈshe her បរិយទី3ឯកវចនៈ it ណាបរិយទី3ឯកវចនៈប្រើសម្រាប់អញ្ចឹង they ឬក៏ them ជា third person plural ហើយយើងប្រើវាទាំងមនុស្សនិងសម្ភារៈនិងសត្វជាដើមផ្សេងៗណាអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីកិច្ចអសព្ទមួយដែលមានឈ្មោះថា be ណាយើងហៅថា to be វាជាកិច្ចអសព្ទណាហើយកិច្ចអសព្ទនេះរឿងពិសេសជាងធម្មតាខុសពីកិច្ចអសព្ទមួយចំនួនអញ្ចឹងមេរៀនរបស់យើងនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើនេះ to be អញ្ចឹង to be បើយើងបកប្រែខ្មែរថាគឺឬក៏ជាឬក៏នៅជាដើមអញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងទូទៅកិច្ចអសព្ទ to be វាជាទម្រង់ដើមអញ្ចឹងបើយើងចង់យកវាទៅប្រើក្នុងប្រយោគទូទៅគឺគេមិនយកពាក្យ B នឹងទៅប្រើទេគេប្របែកវាចេញទៅតាមប្រធានរៀងៗខ្លួនអញ្ចឹងទៅណាប្រធានដែលខ្ញុំបានបង្រៀនខាងដើមមិញនេះមាន I you we they he she it នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងនឹងទៅមើលថាតើគេប្របែកយ៉ាងម៉េចយើងទៅមើលបងប្អូនបាទ to be គឺជាកិច្ចសព្ទដើមហើយយើងត្រូវបានប្របែកវាជា3ណាជាមួយគឺ am ទី2គឺ is ទី3គឺ are អញ្ចឹងកិច្ចសព្ទទាំង3នេះគឺជាកិច្ចសព្ទដែលបំបែកចេញពី B ណាពេលដែលយើងយកទៅប្រើប្រយោគរីរីគឺគេយកប្រើនេះណាគេយកប្រើ am is និង are ហ្នឹងឲ្យវាដើរតួជា main verb នៅក្នុងប្រយោគឲ្យវាដើរតួជាកិច្ចសព្ទចម្បងនៅក្នុងប្រយោគគឺគេយកប្រើនេះណាអញ្ចឹងគេមើលតើ am is are ប្រើបានជាមួយអីអញ្ចឹង am ប្រើបានជាមួយតែ i មួយក្រៅពី i គឺมันអាចប្រើបានជាមួយ am ទេណាមួយទៀតតើតូជាមួយនឹង is យើងប្រើបានជាមួយតែ he អញ្ចឹងសម្រាប់ is យើងប្រើបានជាមួយ he she it អញ្ចឹង is គឺប្រើបានជាមួយនឹងប្រភេទសព្ទនាមបរិយទី3ហើយនឹងនាមទាំងឡាយណាដែលជា singular ណាដែលជានាមដែលមានតែមួយណាដែលបង្ហាញពីឯកវចនៈគឺយើងប្រើបានជាមួយ a ដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ a គឺយើងប្រើបានជាមួយនឹងសព្ទនាម you we they ណាហើយនឹងនាមទាំងឡាយណាផ្សេងទៀតដែលវាបង្ហាញពីពហុវចនៈនាមទៅវាអាចប្រើបានជាមួយអានេះទាំងអស់ហើយណាអញ្ចឹងយើងសង្ខេបមកវិញគឺ to be
Chachanji am, is, hanang a. I am, praban masopanim I. Is, praban jimu he, she, it. A, praban jimu you, we, they. Bạn chắc tìm mua dương riêng phí về chỉ có này cao pra bảo vệ mặt đòn ná. Chân bà dục tìm mua để dương trở riêng cứ dương riêng bằng cao bà dục sọt ná. Chân như mơ rùa môn là dương trở tròn trăm rùa môn ná. Tìm mua cứ dương vô subject. Subject ná cứ miên bà rò tì bày, bà rò tì mua, bà rò tì bì tì bày mạnh năng đá. Hay năng miên bà thiên sinh sinh tiền bằng đánh ná. Nhưng chân bà riêng dương toàn năng sần ná. Bốc chú mua nên kê sạp thuộc bí. Kê sạp thuộc bí cứ dương năng bà bài bì ná hãy bốc cho mươi nằm ơ rưu cả ơn ơ nằm ơn ấy cứ việc bằng hai phí chùm nuôn mùi nha rưu cả dương mình đạt tết mà việc bằng hai phí chùm nuôn chào nha bốc nằm niềm niềm ai chứ niềm một cỏ bo rưu cả niềm ấy chỉ đam xinh xê nhàng ta nha ok chắc như mơ rưu bằng môn bà dương tìm mùi cứ sạp chết cứ bật thiên là bót nó bật thiên bốc mùi verb verb dương ảnh ấy cứ dương riêng bị verb thủ bí bốc mùi ơ rưng ơn mùi hãy bố chú mùi nâng noun noun ấy ai noun chú mùi bó được ấy chẳng chứ mơ ưu tờ hò ná I am a boy nhóm tư chí mình pro mà nè chẳng chứ mình tầm rộng nâng á thiên bố mùi verb verb ấy kế verb to be bố chú mùi nâng ơ được ơn hay nâng boy à là chứ noun noun ấy đà tư chí cà mạc bọt có chí bằng bình này ấy chứ nào tới ná chúng ta tiếp ưu thoại thì we are girls chứ như khơi nhé bên Canada I to we phim anh ấy đồ bị em mà a phim nè thế you are a student you are a student nè cứ chia tôn sao mà nè chẳng tới nè đó những đồ sắp mình điểm đồ bật thiên bị you từ he những đồ phim kẻ sắp vì bây giờ một bài từ chữ is phim nè he is a man he is a man, she is a woman, it is a dog, they are teachers, yeah, they are teachers. Chẳng boy, cái này không phonetic system với cái b, bo, bo oi, boy, bo prai đặc mệnh pro, g, g, e, g, l, g, l, girl, girl, mệnh sấy, m, m, a, man, no, man, man. Bro, nó không ai giống như nào anh man, còn mình khẩu đá. Đó về sắp trái, anh thằng vụ mình, vụ mình. Mình men vụ man thì nó chặt cho lõm, chẳng lại nó sẵn khánh, khi người ta ăn là chúng ba cứ vụ mình, vụ mình. Sắp trái, đi còn một đồ sấy. À, teacher, teacher, chẳng lại nó cứ teacher, teacher, rụ bằng riêng á. À, student, student, chẳng so chừng thò chừng vô, đó là u, student, còn sao nè? À, dog, the, dog, dog, có dog, nó chạy. Ok, chẳng anh đã đọc nào tiếp. Boy, girl, man, woman, teacher, student, dog. Chứ ngày nay chúng chơi bạc cao bây giờ có chơi biệt thầm mây tiền đó bằng phố này riêng này dây bây giờ tỏa này đó đồ cho đồ làng I am a boy I am a girl lên chân màu đó và chứng kê sắp tụi bê và chứng cứ dùng pra tùm rung bạc nắng xâm rạp bây giờ sớp thầm mà đà đó ok lấy dân chô bây giờ bạc bạc để xài dân chân dây thà mình đó nhóm mình mềm chì nhận chơi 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 chứng dùng nguyên rụp bổ môn với cư bạc thiên bầu chú môi năng kê sắp tụi bê đá bộ chú mùi nâng bị nọt mùi tiệt ná bằng phố bộ chú mùi nâng ảnh đá đá tặng áo mà ta thaym nọt bị cào ấy nè nâng thaym nọt bị cào ạ kê sạp tụ bí nâng cứ kê sạp tụ bí khai tư chìa bí dục bạc đá sạp phìm ná và anh chân kê ta mơ ta tiết we are not girls ná dương mình mên chìa kmê sạy tê you are not a student student né mình mên chìa ná ảnh bà bà thăm mình mên chìa sợ tê he is not a man God mình men chi mình đủ phật tế. She is not a woman. God men chi mình đủ sợi. Nhiều mình men chi mình đủ sợi tế. It is not a dog. We mình men chi chạy tế. They are not teachers. Phụ quát được gặp phụ kế mình men chi kru bằng riêng tế. Nó. Nên còn tại thay bị not nơi bị cười kết giá sắp thu bị để bàm bẩm bái rồi nó. Cứ chỉ cả sợi. Cứ dân khai và dục sọp mũi ở tới chiếc và dục bản sát mũi đánh nhé.
Okay, lại dân cho tùm rộng chứ xùm đùa, tại dân trở cháy riêng xu tiệt ná. Tại dân trở xu kê bạp nà. Chẳng ở tùy mũi, bà dân pra bà thiên đà đá, ơn đà đá bà miến, hay nào ơn bị cỏi ná. Hay phần tác đây là vậy là một khán dân tiên kê ở sắp thụ bí ấy, mà đã nó bị bột của mình. Bà bà dân nó khai thì chưa bà bà dân xùm đùa, yeah no question ná. Cứ chưa xùm đùa đây chắc là tại dân năng nâu rồi. Cái này dừng vô vì mà đã một cái xùm nùa với anh mình em một tế cứ xùm lại với đăng là dây hay năng nổ. À, cái này cái xưa là are we girls? Yes, we are. No, we are not. Are you a student? Cái này chỉ xa hứ. Yes, I am. No, I am not. Is he a man? Yes, he is. No, he isn't. Is she a woman? Yes, she is. No, she isn't. No, she is not. Is she a dog? Yes, it is. Is it a dog? Yes, it is. No, it is not. Are they teachers? Yes, they are. No, they are not. Chúng mong bọn chế chlai xùm nu nó dừng chế xua xùm nu dừng chế chlai tiệt nó và chẳng xong mong bọn riêng ăn bọn ở thôn ai nó. Ok, ở lần này nhóm bọn riêng bọn bọn ta tôn cho mùi nắng ca từ xe bịa cắt năng bịa ping là bao kể sạp thuộc bì chẳng mấy những ban riêng rồi mà đó ấy tha kể sạp thuộc bì là phê đây bằng bài mà prao chỉ môi năng sạp thành em được cần đi em môi chẳng đồn cứ bị ban đô luôn về chuyện bay miền em miền em miền is hay năng à chẳng ô tho tha lấy những gì bị dụng sờ sần đó nó là một pin cái gì bị positive I am chẳng đi là sờ ái bộ năng âm á I am TP VR chẳng hạn ấy cái cắt tới chữ we're you are tới chữ your he is tới chữ his she is she's complete the apostrophe below giật khó nè it is it's they are there there okay lại dừng cho đoạn negative form tạm dừng chỉ bắt được sai nè dừng say thì bạn sẽ thấy dương có ai sẽ cắt bạn này thò thay dương đã thà you are not là về từ một đồng khai you aren't thấy nhé we are not we aren't à cái này an thà aren't mà mình are nữa nè aren't I am not tao chỉ am not khó khen thấy nhé He is not. He isn't. She is not. She isn't. It is not. It isn't. They are not. They aren't. Chẳng đi cứ chỉ tầm rộng bạn đề xài trong cả phá cho mùi kia sạch tụi mình nhé. Cái thật thịp tầng ổn ý ai chui bằng phổn bàn dòng cho rào nhé. Ok, là ní dương thơ quiz bao dương number one nhé. Chẳng chơi dương bổng pinh kia sạch tụi mình được chứa bàn riêng bánh bánh nhé. Mình am, is, and are. Chẳng nhầm nâng tục bê áo ấy, hay nâng bê nhầm rộp đọc bấy cứ nhầm chanh chùm lại à chẳng á. Ok, now, let's go. 1, 2, 3, answer. I am a student. Number 2, 1, 2, 3, answer. Ok. Number 3, 1, 2, 3, answer. Number 4, 1, 2, 3, answer. Number 5, 1, 2, 3, answer. Number 6, 1, 2, 3, answer. Number 7, 1, 2, 3, answer. Okay, you well done. Okay, now let's go to quiz number 2. Xin chào tới lớp hạt tí pí, nhưng bắt đầu ประโยคสรอบจังประมาณปีนี้เอาเต้าจีประโยคประเภทปะเดสัยนะมันยึกบานเรียนหายไอ้ถ้าประโยคสรอบยึกเธอไม่ประโยคปะเดสัยยึกเธอไม่นะจังเลยลมหัดเลขมวยยังรับดอกใบบางโอนจำตัดเต้ Okay, one, two, three, answer. Okay, number two, one, two, three, answer. Number 3, 1, 2, 3,
Answer. Number four. One, two, three. Answer. Number five. One, two, three. Number six. One, two, three. Answer. Number seven. One, two, three. Answer. Okay, you well done. Jeongijol quiz number three. Number three. Okay, now let's go to quiz number three. Turn the part two to question. Jeongijol quiz ti bay ku yung pado pa yo srop tao chi pa yo som nu. Jeong mang ka yung ban rien da vi ni sru chi mon tiet na. Jeong lai yung chap dam na. Yung ro ba na. One, two, three. Answer number one. Number two. One, two, three. Answer. Number three. One, two, three. Answer. Number four. One, two, three. Number five. One, two, three. Number six. One, two, three. Answer. Number seven. One, two, three. Answer. Okay, good job. Now, chúng ta lần này chúng riêng trả lời nơi sầm nô hàng cào. Tụ bây giờ chúng trả lời yes của ban, no của ban, sạch lời chặt vòng ổn thế nè. Okay, now let's go together. Question 1. Am I a student? Answer 1, 2, 3. Yes, you are. Yes, you. No, you are not. Nah? Now let's go to number 2. Are they teachers? 1, 2, 3. Answer? No, they aren't. Or yes, they are. Number 3. Is he a man? 1, 2, 3. Answer. Yes, he is. Or no, he isn't. Number 4. Is it a dog? 1, 2, 3. Yes, it is. No, it isn't. 5. Are you a boy? 1, 2, 3. No, I am not. Or yes, I am. Number 6. Is she a girl? 1, 2, 3. No, she is not. Yes, she is. Number 7. Are you a student? 1, 2, 3. Answer? Yes, I am. Okay. Okay, chắc mẹ riêng Unit 1, Lesson 1 bởi dưỡng đàn dây ông P to be. Cứ bán chập trầm phần nét. Chúng tôi không tha ôn ôn sơ sàn sơ thẳng ớ nâng dù chú ba hạng phía ở vầy để chúng bán bằng riêng hay nâng lùm hạt bà dưỡng ủ tà hò chú mùi kênh bán mây ná. Chúng xông ôn ôn ăn ở vọt riêng ôn ai bà thay em tiết ná nâng bịa thầm mây bà dưỡng để dưỡng bán riêng mây ní cứ chú mê riêng đồng bông bên tên là nẹ mần chết sọc ai riêng bán ná. Ok, ở con chân hãy xông cho subscribe, rồi có like, share video bọc chung phong ná. Đồng bè mê riêng bọc chung bán đào chì bọc giáo, đào bình chì chết bọc dường ná. Ở con xông prê bà tiên bộ tỏ ạc nì.